Ka sakap lamdang. Jiktu PCP Singson. Ji thunthu hi atah a min ala tuk u, phuh kom ahilou jikin, atukpa min le khu ho hung taklang lou ding kahi. Ahin angaithah nopna dingin, keima tuh gogol a hung gen ding kahi. 1990 lai chu ala hita. Ka kho a dinga sakap them pen le gamvak deu pen kahi jikin, mite pachatna kadong nasa ten chek a. Chule ka gap chung u hin, sa bei khalou, adim dim a kikhai jing sek ahi. Ka gamvak phat hile u sa kahe deu ring sek a. Ahinla khatvei gamvak kache ahile, ka husa het chu alamdang dikin tuni tengin le kahemil thei himhim tapoi. Thunthu ilut taktak mauvin, like kha la mekin la, la nop ahile, subscribe kha le ala mekin. Subscribe la mek ahi chun, notification bell kha le ala mek bokin. Thunthu nop taktak la ngai jing theina dingin. Nikhat hi, ka gap chung u kavak mu ahile, ka sa hak u ho chu ala bei go ta. Jiphat a chu kei le, ani taktak in, ka gamvak sekna lam a chu, sa chang dingin ka potdoh a. Ka sa changna lam hi Ukhrul lamkai khu ahi. Lungmong tah kache suksuk ahile, khosung ka khel jo in, kachena ding lampi a chun, nasol kisat thang ala kikoi dimset jing a. Kei le kei chu ka kihou a, aku mi engse khat le ahi, mi lampi ding khelkhel a kikoi kati, aphun toh alakdoh kathu a. Lamthang lam a chu ka paitha, ka suktheng jojo a chu kache suk kit a. Ahile lamthang lam sak a chun, vacha jat chom chom ahon hon in aleng u, aham laklak jing u. Thupi talou in le kagel pon, kachena ding chu kajon jing a. Lampi sauthim kajot jo chun, ka sa changna ding mun katung ta, kagimthim jeh a chun kavak kichol a. Ka thachol abei deu phat a chu, ka sa changna ding panmun ho kasem a, kasem jojo chu thipbeh in sa chu kachang pan ta. Chomkhat jo a chun nisa le atum go ta, ahinla, sa husa bangma kahe naipoi. Dakal khat tobang thipbeh a sa chu kachang kit ahile, saklam a kipat in ngal husa kahe ta. Ka sa changna mun hi sa kibolna mun ahi. Ngal hon husa kahet jeh a chu ken le, ahung potna ding mun lamkai u chu ka meithal kadoi jing a. Ahung suksuk u le kap jing dingin kigingsa um kahi tai. Ahinla sa chu ahung pot ta mongmong poi. Ahusa git u kahet a chu hung pot ding hileu, sotpi hung pot ding ahi tau. Ahinla, sa kiti mongmong ahung pot bangma aumpoi. Kalung akham thim ta, lungkham komkom a chu, ahung potna ding lamkai chu thipbeh in ka en en a. Thipbeh a ka um laitah a chu, ngal neo pakhat ahung pot a. Sa kibolna mun chu avel vel in ataimang kit jing a. Jeh sa ngal pen chu neo kasak jeh a kakap lou ahi. Ajeh chu dan le alen ho kinomang bep in a kati, aneo chu kakap lou ahi. Kaginchat golgol a chun chomkhat jo in sa chu ahon in ahung lut u. Ahung lut masa, ahung lut nunung ho chu ka et ahile, alen thei mama mai u. Jiphat a chu kap ding pen kahe kit tapoi. Kalung aboi thim ta. Ahile, chomkhat jo in, atopna pen dingin tu guk val ding khat ahung vak lut kamu. Jiphat a chu ken le kin a kin in ka meithal a chu kadoi ngal jing a. Akap ding sa kisa jou kahi ta. Ken le kap jing ding kati, ka meithal kamek puk got chet ahile, ngal chunga chu pitek samkang khat, numeite kisil ding phat u le akidip ve gol u khu kidip ve kamu. Ka thilmu chu kataksang poi. Kamit kanoi a, kavak et thak ahile le, kamu ngai ngai chu kamu thou a. Ngalha chu ahoi ten nalai a, jeh gol a ngalha hoi chu kamu khak lou ahi. Kap lou ding chu la ka it jel a, kap ding chu la kangam jel poi. Kap le kap lou ding kakhol tutu kal a chun, ngal chun eila nai man mama jing ta. Thi le thi katin kakap jing tan ahile, ka meithal chang in ngal chu asuhkhak phat phat in, mihing kikou git gol gol in, anai atin amun mama chun akikul ngal jing a. Ka sa kap phat phat chun, achunga chuong nu chun lungnat mel pu takin eihung en a. Ei et le et lou chun, ka thingkung pangna kipan a chu, ei kison tha gol a khun, kiging man lou in ka kilek tha jing a. Ka kilek tha ka chu bangti chup khak kahi diam, ka lu ka ta khak hi ding ahi. Jiphat a chu, kho ka he tapoi. Kho ka het phat a chu, kho athim go ta. Ka umna gei vel a chu, husa chi chom chom a eu tha jing a. Ol ol in toi jou lou sasan ka thou dok a, mit thum gul in ka gei vel ho chu ka mai vel vel a, ka lau in ka ti a jan, Kaluchang le na kasa, kalu chu kakhoi ahile thisan kakhoi kha. Thisan kamu phat a chu kachao deu deu in, kalau deu deu a ol ol in kapon a kasut a, kalu chu katum a, jan noi chu thei dan dan in inlam kahung jon jing a. Kho athim jeh a chu lampi jot ahaksa mama jing a, ol ol cha kache ahile chomkhat jo in lampi kahung pha ta. Lampi kaphah phat a chun kalungthim le anom deu in, kalung among chu mama jing ta. Ahinla katha achao mama jing ta. Katha achao mama jeh a kha kameithal le kavan ho le kasachangna mun a kanuhse jing ahi. Thim noi a chu ol ol cha lampi kahung jui jui ahile, kakenga thingphung lak a chu bang hem thakhat in ahung toi jot jing a. Kalau man dan dan chu, ji banga thachao pa kha eibo khak thut ahile, tia pan ala la man kahi. Ahinla kagincha gol ahipon, husa chu athip pai jing a. Jephat a chu ken le inlam kahung jon kit a, ahile kal 10 ding vel kajot nung in, kanung lam a kipat in husa git kahe kit a. Jephat a chun vang kalung among tapon, kathei kham kham in kahung jam pan kit ta. Sao le kijam man nailou chu kama-ang a mi ding khat kamu. Tha avak jeh a chu kamu thei a. Jephat a chu kin a kin in thingphung in kakisel a, aguk in ka en a. Chedoh ding agopon, adingna mun in ading den char char jing a. Hoitah a ka et ahile akeng in leitol asukha poi. Akeng in leitol asukhak lou kahet phat a chu katija deu deu in, kalu akbom ti apha hel jing in, katha achaona kikang kal a chu achao deu deu a, ji banga lau a kium chu kanung lam husa git chun eihung nai deu deu jing a. Jephat a chu ken le thi le thi, dam le dam katin, kaumna kipat a chu kahung jam pan kit a. Kamasanga leitol tokha lou a ding pa chu apel ding dan aumlou jeh a chu kinung le kit sangin katin kamit kasing a, kakikou a, katai jing a. Ahile ama kakhel khel a chun kanung lama uicha tai git gol a khun ahung gi. Bang gol a katai vangin kanung chet a chu tai git chu kahe jing a. Kalel mama phat a chu lampi lai a chun kakisep pai jing a. Athi ding bep a kakikoi lai chun kakenga thing ho chu ahung kisat puk lemlum a. Thing ho chu ahung kipuk in eihung sep kha ding gol gol in ahung um sek a. Ahinla lel mama leng le lampi lai chu thi dinga kamok lup jing ding chu ka uh lou jeh a, lel mama leng le katin kathanei kham kham in kathoudoh a, kahung jam pan kit a. Thanei kham kham a kihung jam chu kamasanga kasakap le achunga chongnu chu kamasangin atai u. Achunga chongnu chun eihung nuisan a. Kakhosung u kalut ding kon in ading u eihung en u. Ken le ka en a akeng u chu ngaidam kadon a. Ahinla kangaidam dot chu akana lou ahi dim. Eihung kok a, bang hem khat agen in aphun chu chu a. Agen la kahe dik poi. Ahinla amau ataimang phat u chu ol ol in kache in, thilou ham ham in in katung a. Kalel tak lut jeh a chu ka insung mite kenga le bangma gen sese lou in kalum jing a. Kalup thak thak a chu a imu jing kahi. In katung ahi jan dak 8 vel ahi. Jan kal a hin kaluchang anan kalel mama jing hi. Jingkho avak phat in ka insung mite keng kathil tuk le thil umdan jouse kagen a. Anitah kit kamang lam in kasakap le achunga chongnu chu kamu, kakeng in ahung u. Piteknu chun kakeng in, khatvei nia kachapa leikap pik jeh a khan kalung anan, hung tha teitei ding kahung got la hin ahinla, kachung u vaihom tuten eiphal lou jeh u kahung tha lou la hi. Ahinla tukhel la gamvakna tang lam a khu lahung kit ngeingei ahile ahingsa in lam kile lou ding la hi. Jeh chun lahing nom ahile hung kit takin, tin eitaisan jing a. Jephat a chu khu kahe jing a. Jeni kipat a chu jitang lam a chun kache kha tapon, gamvak sakapna san le kacholsan veng.